Dostlar selam. Bugün Crosstrek bizlerle beraber. İçinden geçeceğiz arabanın. Bahsetmeyeceğim detayı kalmayacak. Her şeyini anlatacağım sizler için. Subaru güvenlikte kafayı bozmuş durumda. Her şeyine değineceğim. Yani güvenlik üzerine çalışılmış, Allah çalışılmış. Bunların hepsine değineceğim sizler için. Bu arada bu arabayı bize temin eden Ata Subaru'ya da teşekkür ediyoruz. Ayrıca kanalda da abone olmayı unutmayın. Testimize başlamadan önce. Şimdi ufak bir intro gelecek. Introdan sonra tekrar devam edeceğiz. Videonun başında dediğim gibi Subaru güvenlikte kafayı bozmuş durumda. Tampon köşelerinde yer alan sonar sistemleri, aynanın üzerinde yer alan kamera sistemleri, bunlar o kadar gelişmiş bir halde ki yani neredeyse bütün kontrolü ele almış durumda araba. Sizin kaza yapmamanız ve sizin güvenliğiniz için. EyeSight, bu Subaru bunun üzerine çok duruyor. 2 tane yanlarda kamera, bir tane de ortada geniş açılı mono kamerası var. Şimdi bu kamerayla yolu sürekli tarıyor. Kamera okumadan tutun şerit takibe kadar. Bu şekilde sizin güvenliğinizi sağlıyor. Nasıl sağlıyor? Örnek veriyorum. Şerit ortalama sistemi var. Siz arabayı direksiyonu bıraktığınız zaman şeritte gezmesine engel oluyor arabanın. Şeridi tam ortalıyor yani anlayacağınız. Onun dışında örnek veriyorum. Gidiş geliş bir yoldasınız. Sollamaya çıkacaksınız. Önünüzde kamyon olduğunu farz edin. Sollamaya çıkarken karşıdan gelen arabayı görme şansınız olmayabilir. Sinyalinizi verdiniz. Tam çıkarken karşıdan gelen aracı algılayıp 70 metre bu arada algılama mesafesi var. Aracı algılayıp direksiyona müdahale edip sizi tekrar şeride sokabiliyor bu araç. Mükemmel. Başka bir örnek. Garajdan çıkıyorsunuz geri. Yoldan da sizin görüş alanınızın dışında olan bir araba geliyor. Arkanızdan geçecek. Aracı algılayıp yine frene basıyor. Sizin yerinize. Veyahut sokaktan sokağa dönüyorsunuz ama sütuna denk gelen bir yerde çocuk var, yaya var, köpek var. Her neyse bir şey var ve yola doğru çıkıyor. Onu algılayıp sizin yerinize frene basıyor araç. Şu anda kruzumuzu açtık mesela. Kruzla gidiyoruz. Şunu da açalım. Şehirde bir ortalasın bakalım. Şu kruzla biraz hızımızı yükseltelim. Biraz düşük kaldık buraya. 66, 70, 75, 80 yaptık örnek veriyorum. Şimdi EyeSight sürekli yolu taradığı için şu an dönüyoruz ve ben kumanda etmiyorum bakın. Neredeyse yarı otonom sürüş diyebiliriz. Yol şeritlerinin algılanamadığı yerlerde EyeSight yine aynı şekilde kaldırım taşını gördü ya da çimi gördü. Tamam tuttum dedi. Bıraktım. Örnek veriyorum. Kaldırımı gördü, siz görmüyorsunuz ya da yani yol çizgileri yok. Bu şekilde giderseniz çime çok yakın geçeceksiniz ve kaza ihtimali var. Arabayı çimden en uzak konuma ayarlayıp sizin güveninize diğer gelen arabaları da görüp tuttum tamam. Çok akıllı. Diyor ki hani ellerin direksiyona değil kalp krizi mi geçirdin? Arada bir tut diyor direksiyonu mesela. Araç bunları algılayıp gerekli önlemleri alıyor. Arka kapıların alt tarafında bile ufak puntolar var. Siz kapıyı kapattığınız zaman, şu an bu arada direksiyon tutmuyorum ve şeritler çok silik. Kendisi gidiyor. Yani ben inşallah unutup da böyle konuşa gitmem. Şu an kruzumuz 80 ayarlı. Videonun başından beri neredeyse tutmuyorum direksiyonu. Kendi götürüyor. Arka kapılara dönecek olursak, arka kapıların alt tarafındaki menteşeler kapı kapandıktan sonra kapının kaza anında açılmasını veya içeri doğru bükülmesine engel oluyor. Güvenlikten devam edecek olursak, sürücü için diz hava yastığı vesaire her şey düşünülmüş ama sağ tarafta da çalışmışlar bu konuda. Koltukta alt tarafta açılan bir airbag sistemi mevcut. Artı ön iki koltuk üzerinde üniversitelerde çalışılmış. Benim daha önce kullandığım Subaru XV aracın koltuklarına göre çok daha yumuşak. Normalde yeni koltuğa oturduğunuz zaman bir sert olur zaten süngeri vesaire. Bu ortopedik olarak dizayn edilmiş. Leğen kemiğinizin pozisyonunu bozmayacak şekilde uzun yolculuklarda sizi rahatsız etmeyecek şekilde ayarlanmış. Üzerine hakikaten çalışılmış. Tamam tuttum. Ön arka tampon köşelerindeki radarlar, arka kapıdaki küçük menteşe, bak bunlar güzel düşünmüş detaylar. EyeSight sistemi muhteşem çalışıyor. Tamamen güvenlikte kafayı bozmuş Subaru. Başka açıklaması yok. Güvenlik. İşte ön kaputun alüminyum olması, siz yayaya çarptığınız zaman yayanın en az hasarla bu kazadan kurtulması vesaire. Yani bunlar güzel özellikler. Ve bu radarların 70 metreye kadar algılıyor olması sizin en ufak hatanızda ölümcül sonuçlara sebep olabilecekken bunlardan tolere ediyor sizi, koruyor. Adamlar çalışmış. Şimdi aracın en çok merak edilen noktasına geliyorum. Motoru ve şanzımanı. Çünkü daha önceki X ve 1.6 motoruyla hakikaten yetersizdi. Yetersiz olduğunu hepimiz biliyoruz. Kocaman bir araç, 1.6 motor. Gaz tepkisi yavaş, yokuş çıkarken sıkıntılıydı. Şimdi bu arabada 2.0 136 beygirlik bir ünite ki bu üniteyi Forster'da kullandılar daha önce. O 150 beygirdi. Bunu biraz Euro 7 emisyon standartlarına getirebilmek için törpülemişler. Yani nasıl törpüleyecekler? İşte egzoz sistemini elden geçiriyorlar. Emiş sistemini elden geçiriyorlar. Yakıt hattı vesaire derken araba 136 beygire düşüyor. Ama Euro 7 diyorum. Yani Euro 5, Euro 5.5, Euro 6 falan değil. Şu an kendi fren yapıyor.
Tamam, tuttum direksiyonu. Kendi fren yapıyor. Bakalım duracak mı? Önümüze bir araç kırdı. Kendi dağda fren yaptı. Her şey kendi yapıyor. Böyle iyiymiş. Böyle anlatması da kolay oluyor biliyor musunuz? Yani araba kendi kendine gidiyor ama tabii arada bir yola bakmanız gerekiyor. 7 kademeli CVT şanzıman var araçta. En düşük devirde seyir halinde kullanmaya adapte edilmiş bir şanzıman. Bunlar hep sürüş konforu ve sürüş yumuşaklığı için tasarlanmış. Vites geçişleri olsun vesaire olsun, bir sarsıntıları engellemek amacıyla, ki bu arabanın yüreğinde de çalışılmış. Amortisör sisteminden şasisine kadar üzerinde geliştirmeler yapılmış. XV'nin üzerinde geliştirmeler yapılmış. Araç kullanırken ani manevralardaki salınımları, kafa salınımı daha doğrusu minimuma indirecek. %44 tarzı bir rakam konuşuyorlar. %44 iyi bir rakam. Hakikaten sert dönüşlerde, sert manevralarda, ani manevralarda arabanın daha rigid olduğunu hissediyorsunuz. Ve şurada ben ufak bir kalkış yapmak istiyorum. Şuradan sürüş modlarına bakalım. Normal moddayız. Yeşil yanınca bir fırlayalım mı? Daha ne gidecek? Daha ne gidebilir yani? Hani 136 beygir gibi gitmiyor. Net söylüyorum. 150 ve üstüymüş gibi sanki. Öyle bir his veriyor. CVT şanzıman da o kadar smooth çalışıyor ki zaten böyle hissetmiyorsunuz bile aradaki yığılmaları. Çünkü CVT şanzımanın çalışma prensibi biliyorsunuz. İlk başta seri, daha sonra hızı arttırması için içerideki kasnak diyeyim. Bunların pozisyonları değişiyor. Değiştiğini bile hissetmiyorsunuz. Ha, şimdi direksiyondan kumandalı 7 kademe olarak kullanabiliyorsunuz. Şuradan bir manuele çekelim. Şu an 7. Şimdi bu araba multi hibrit. Şanzıman içine konumlandırılmış bir elektrik motoru mevcut. Elektrik motorunda da 17 beygir güç üretebiliyor. Yani amaç elektrikli uzun süre seyahat etmek değil, amaç emisyon değerlerini düşürmek. Subaru'nun AVD sisteminden bahsetmeye bile gerek yok. Aslına bakarsanız da anlatacağım yine. Simetrik 4 çeker sistemi var Subaru'nun şanzımanının. Örnek veriyorum. Önler boşa çıktı, arkaya güç veriyor. Arka boşa çıktı, öne güç veriyor. Sağ taraf, sağ iki teker boşa çıktı, sola güç veriyor. Sol boşa çıktı, yine sağa güç veriyor. Bir şekilde sizi bulunduğu ortamda hareket ettirmek için elinden geleni fazlasıyla yapıyor ki bu arabada sürüş modları koymuşlar. Kar, toprak, normal sürüş modu ve derin kar, çamur modları var. Yani şu an tabii bulunduğumuz konum itibariyle asfaltta seyrediyoruz. Kışın bu incelemeyi çekiyor olsaydık emin olun bir karla dibine kadar sokardım. Çünkü derin kar modu var. Tamam, yani çok hard offroad, çok ekstrem offroad parkurlarına girebilecek belki bir pozisyonu yok ama %80 eğimde iniş ve çıkış yapabiliyor bu arada. Yurt dışı testlerini ben videolarını incelediğimde %80 eğim çok ciddi bir eğimdir ki siz yürüyerek çıkamayabilirsiniz bile. Buralara herhangi bir lastik modifiyesi, amortisör yürüyen aksam modifiyesi olmadan çıkabiliyor bu araba. Yanal olarak da bildiğim kadarıyla 40 dereceye kadar seyredebiliyor. Bence güzel. Hani diyorum ki aracın üzerinde 18 jantlar geliyor. CNC kesim jantlar yine. Bu 18 jantlarla ne offroad performansı olur, ne bozuk zeminde konfor odaklı çalışabilir. Ama adamlar 18 jantta lastik yanaklarını biraz büyük tutarak, aracın altını biraz yükselterek, ön ve arka yaklaşma açılarını yükselterek aracın offroad kabiliyetini arttırmışlar. Şehir içi kullanımdaki konforunu arttırmışlar. Şu an tam gaz. 200'lere yakın bir top speed verisi var bu aracın. A few minutes later. Allah, son kaç göreceğimizi merak ediyorum. Belki 220 yaparız. Islak zeminde de böyle bir crossover'da hiç buzlara çıkmamıştım. Evet. Araba burada limitli arkadaşlar. 210. Daha gider mi? Çok rahat gider. Şu hızda giderken araba 12 litre yakıyor tam gazı. Şimdi fren testimizi de yapalım. Şu şeridimize bir geçelim. Islak zeminde yapacağım. Ne yazık ki kuru bir asfalt bulmak çok zor Ankara'da bu mevsimde. 170'lerde bir oturmak istiyorum frene. Şeridimiz boş mu? Boş. Şöyle buraya geçtik. 3, 2, 1. Of. İnanılmaz duruyor. Ki yerler ıslak. Aracın üzerindeki lastikler de 4 mevsim. Bu arada fabrikadan böyle çıkıyor. 4 mevsim olarak çıkıyor. Her koşula adapte olabilmek için
Ama tabii çok yoğun karda 4 mevsim lastik mi, normal kar lastiği mi kullanmak daha mantıklı? Bana kalırsa kar lastiği. Yazın 4 mevsim kullanılabilir. Kışa geçtiğiniz zaman benim size tavsiyem 4 tane güzel kar lastiği almanız aracınıza. Şimdi ağırlık merkezini en aşağı indirmek için biliyorsunuz zaten boxer motor yatay vaziyette çalışıyor. Yatay vaziyette çalıştığı için zaten önde en aşağıda. Diklemesine çalışan bir piston düzeni yok. Elektrik motoru aşağıda. Şanzıman içinde gömülü olduğu için o da ağırlık merkezini aşağı çekiyor. Bataryalar, ona da geleceğim. Arka bagajı biraz daraltmış bataryalar ama bence yeterli. Bataryalar arka bagajda ortada konumlandırılmış ki ne sağa ne sola ne yukarı çıksın diye. O da ağırlık merkezini aşağı çekiyor. Yani arabanın viraj performansını arttırmak için ellerine geleni yapmışlar. Ağırlık merkezini aşağı çekmişler. Biliyorsunuz Subaru bu konuda deneyimli. Çalışmaları da birinci planda güvenlik, yaya ve yolcu güvenliği. Sonrasında yol tutuş, konfor vesaire diye gidiyor. Her konuda detaylı çalışan bir firma. Üzerinde uzmanlaşarak çalışan bir firma. Ya işte araba şu olsun diye üretilen arabaları biliyoruz. Az önce bataryalar bagajda dedik. Bagajı biraz daraltıyor dedik. Evet yani normal XV'ye göre bagaj biraz daralmış. Nasıl daralmış? 315 litreymiş. Hani çok küçük bir bagaj hacmi değil. Tamam. Crossover için çok büyük bir bagaj hacmi de yok ama 315 litre insanı üzecek bir bagaj hacmi değil ne yazık ki. Çarpışma önleme sistemi. Çok yaklaştım. Şimdi buraya bir girelim bakalım. Ya çok iyi ya. Böyle bir yol tutuş yok. Yani bu yükseklikte bir araba için fazla iyi dönüyor yani. Şimdi en sert virajımıza geldik. Burada bakalım kaça kadar yatırabileceğiz arabayı. Yerler ıslak. Ne yazık ki. Çok böyle dibine zorlayamıyorum. Ama şu kamyonu geçmemiz lazım. Viraj içine çekiyorum arabayı. Gaza oturuyorum. Yüzle döndük neredeyse. Gayet rigid. Yerler ıslak olmasa biraz daha iyi dönerdi bu araba. Hava 5 derece normal. Ve arabanın az önceki virajda arabanın üst tarafında yatma yok. Yerden alt yüksekliği 22 santim. Eski kasa XV'ye göre de aşağı yukarı tavan yüksekliği 1,5 santim aşağı alınmış ama eski XV'deki viraja girerken böyle kendini bırakması bu arabada yok. Gayet rigid. Tren gibi giriyor viraja. Ki daha da zorlardım ama arabayı ben tek parça götürmek istiyorum kendilerine. Hatta Subaru'ya tekrar teşekkür ediyorum bu arabayı bana temin ettikleri için. Hem benim için farklı bir deneyim oldu. Hem sizlere daha aydınlatıcı bir video çekmek amacıyla yollara çıktık. Şimdi motor ve şanzımana bir dönelim. Araba 2.0. Diyeceksiniz ki 136 beygir, 17 beygirlik bir elektrik motoru var. Performansı yeterli mi? Yani şimdi bu arabanın amacı performans değil zaten. Amacı performans olsa emin olun Subaru 2.0 turbo destekli bir ünite koyardı bu arabaya. Bu arabanın amacı güvenlik, ekonomik ulaşım, orta şeker bir performans. Çünkü bu araba STI değil. Ha ben STI'ye çevirmek ister miyim? İsterim. Şöyle 2.5 turbolu, şöyle hatta 68 mm turbolu güzel bir ünite olsa bu arada tadından yenmez de şaka makinesi olur. Hele bu yol tutuşla yani. Ama adamlar yakıt ekonomisine çalışmış. Mesela 1.6 olan XV'ye nazaran bu araba 2.0 olmasına rağmen 3 litre daha az yakıyor biliyor musunuz? 0-100 hızlanması da aşağı yukarı yarım saniye daha iyi. Tamam yani sürekli kalkış yarışı drag yapan insanlar değiliz ama ışıkta da kalkarken insanı üzecek bir potansiyeli yok ki az önceki kalkışımızda da gördünüz. Şimdi çamurluk dodikleri, tamponlar füme renk bir plastikle tasarlanmış. Niye? Şimdi bu arabada kampa giderler. Offroad tarzı ufak aktiviteler yapılabilir. Durum buyken ufak tefek çalı sürtmeleri vesaire boyalı aksam olsa bu boyalar çizilecek. Yok işte pastası yapılsın, çizikler gitsin veya derinse çizikler giderilemeyebilir. O yüzden buraları dokulu bir plastik geçmişler. Tamamen kullanım odaklı. Ha kötü mü duruyor? Bence çok alımlı duruyor. Göze hitap eden farklı bir yapısı var. Ki çamurluktaki dodikler eski XV'den de bilirsiniz. Daha böyle arabayı kaslı gösteriyor. Bakmayın aslında kaslı araba. Bagaj içinde bagaj bakalitleri, ağzındaki bakalitler, kapı içindeki bakalitler böyle sanki dağ dizaynı gibi ufak tefek şekillerle yapılmış. Bunlar da göze hoş gelen detaylar. Ufak tefek böyle nüansları, detayları var. İnceledikçe araba daha çok hoşunuza gidiyor. Örnek veriyorum yani şu kapı işleri, şuralar, göğsün altı devamı karbon kaplama şeklinde yapılmış. Güzel duruyor. Hani böyle bazı markalardaki çakma karbon folyolar gibi değil. Kaplaması güzel duruyor. Gayet de gerçekçi. Şuradan baktığın zaman 3 boyutlu bir kaplaması var.
11.6 inçlik bir ekran sahip kendileri. Diklemesine yerleştirilmiş ve şuradan yukarı çıkmadığı için çok göze de batmıyor. Ekranın üst tarafında sürüş modları, yağ sıcaklığı, su sıcaklığı, takvim vesairesini gösterdiği ve multimedya sistemi örnek veriyorum. Şu an arka planda radyo açık. Radyonun ismi yazıyor. Alt tarafta en alta konumlandırılmış klima kontrol paneli var. Biliyorsunuz ben ekrandan dokunarak klima kontrolünün yapılmasını sevmiyorum. Cep telefonu kullanılmasından farksız ama bunu elinizi vitesin üzerine koyduğunuz zaman direkt bu şekilde, hani şu şekilde aramıyorsunuz da şu şekilde kumanda edebileceğiniz bir kontrol paneli hazırlamışlar. En altta. Ortada da multimedyası var. Şöyle bakalım ve dokunma hassasiyeti çok güzel. Araç dinamik kontrollerini bir açalım bakalım. Apple CarPlay olsun, Screen Mirroring olsun. Araçta her şey var zaten. Ve bunu artık kabloyla değil, kablosuz olarak yapıyor kendileri. Multimedyadan devam edecek olursak burada bir jack girişi, burada bir Type-C 3.0, yan tarafta da bir USB 2.4 amperlik çıkışlarımız var. Arka tarafta da aynı şekilde USB çıkışları mevcut, 2 tane. Şimdi aracın tuş tasarımına gelmek istiyorum. Tuşlar iri iri. Orta taraftaki koltuk kısmının tuşları, direksiyondaki tuşlar, bunlar kocaman yapılmış. Şimdi bunu yapmalarının nedeni var. Niye? Bu arabayı çok yoğun kış şartlarını kullanıyorsunuz. Örnek veriyorum. Eldivenleriniz var koca. Nasıl kontrol edeceksiniz? Küçük tuşla bir basarken 2 tuşa birden basıyorsunuz. Bu arabada onlar düşünülmüş. Adam demiş ki büyük kışlık eldivenle girdiği zaman, şimdi bak şimdi şurada uyarı verecek. Evet, diyor ki yol çizgisi yok. Yol da çok geniş, adapte olamıyorum. Bunun için bu tuşları büyük yapmışlar. Rahat kullanım için. 2 kademe koltuk ısıtması mevcut. İlk kademesinde gayet yeterli bir sıcaklık sağlıyor. İlk oturduğunuz zaman high modu çalıştırırsınız. Daha sonra low modu alarak stabil bir şekilde seyredebilirsiniz. Tuşların büyüklükleri demişken aydınlatmalara gelmek istiyorum. Aydınlatmalar zaten 2 büyük parça şeklinde burada yapılmış. Kocaman buraya basıyorsunuz. Bu kadar. Yani şimdi şuraya küçük bir tuş takımı koysalar eldivenle dokunamayacaksınız, açamayacaksınız. Adam bunun için dizayn etmiş. Bu arabanın bir şey yapılıyorsa ya şurada şöyle oluversin diye yapılmamış. Hakikaten üzerine çalışılmış bir araba. Şu an kendi fren yapıyor. Ben fren yapmıyorum. Tamam, 50'nin direksiyonda. Kruzumuz 80 ayarlı. Şu an 50. Kendi fren yapıyor. Ön açılsın bakalım devam edecek mi? Bu arada şuradan şöyle mesafeyi biraz kısaltmak istiyorum. Direksiyon üzerinden adaptif kruzun öndeki arabaya olan mesafesini algılayabiliyorsunuz. Şu an ben en yakın mesafede seyretmesini istiyorum. Aşağı yukarı 2 araba boyu fark var. Yani 10 metre civarı bir fark koyuyor. Şöyle biraz mesafeyi uzatmak istiyorum. Bakalım şu virajda girecek mi kendini? O kadar smooth çeviriyor ki, tamam tuttum. O kadar smooth çeviriyor ki direksiyonu. Şu an en uzun mesafede aşağı yukarı 3 araçlık. Yani en kısa mesafeli en uzun mesafe arası bir araç oynuyor. Adaptif kruzun çalışma prensibi olarak. Evet, donanımına devam ediyoruz. Sunroof elektrikli olarak çalışıyor ama perde manuel. Manuel olarak açıp kapatabiliyorsunuz. Sunroof'un poposunu yukarı çıkarıyor. Ne oldu, niye durdun ya? Öndeki araba oraya yanaşınca güvenlik nedeniyle fren yaptık. Ben burada bir daha sıfırdan kalkmak istiyorum. Durduk. Tamam. S-iDrive. Işınla bizi Subaru. İyi gidiyor ya. Farlar ve sisler LED olarak tasarlanmış. Bildiğim kadarıyla 30 km hıza kadar da devreye giren, farların içinde yan tarafları aydınlatan dönüş aydınlatma sistemi var. Yanlış biliyorsam siz düzeltin, ben 30 km kadar olduğunu biliyorum. Sinyal verdiniz, sokaktan sokağa döneceksiniz. Viraj içi aydınlatmalar, dönüş aydınlatmaları diyeyim daha doğrusu, orada aktif olarak yanıyor. Yağmur sensörü var, far sensörü var. Zaten bu kadar dolu gelen bir araçta, ki bu araba en dolu olarak geliyor, bunun daha üstü gelmiyor. Ya araba sıfırdan çok şahane kalkıyor. Ben bir daha kalkmak istiyorum şurada. Kalktık. Ve yokuş çıkıyoruz şu an. Tam gaz hızlanırken bakalım şeride sokabiliyor muyuz? Kaç kilometre hıza kadar çalışıyor acaba? Şu viraja girse yeter benim için. Şeride ortalıyor. Şu an 150. Direksiyon tut dedi, tuttum. Şeridi ortalıyoruz. Şurada şeridi kaybedecek, ben yine tutayım. Şahane ya. Şundan bahsetmek istiyorum. Araçta elektronik bir park freni var. Şimdi normalde off-road araçlarında elektronik park freni kullanmazlar. Manuel olarak kullanırlar. Çünkü kaza anında akü fırladıysa vesaire
Bu olmaz. Çalışmaz yani. Ama bu arabada arkada akü olduğu için kaza anında bile akü fırlamış dahi olsa arabanın diğer arkadaki 1 kW'a yakın değere sahip olan akülerini kullanarak elektrikli park frenini kullanabiliyor. Hemen camın önünde yer almış bir ışıklandırma sistemi var. Sizi soldan yaklaşan araç olduğu zaman, sağdan yaklaşan araç olduğu zaman burada cama yansıtarak haber veriyor. Hem sesli hem görsel. Önde de örnek veriyorum. Çok hızlı şekilde birine yaklaşıyorsunuz. Siz işte cep telefonlarıyla ilgileniyorsunuz ve yanınızdaki vatandaşa bakarak seyir halindesiniz ve görmediniz. Burada hem sesli hem görsel ikaz. Kırmızı yanıyor. Baktı, siz müdahale etmiyorsunuz. Kendi koyuyor frene. Anlatırken yeni ismi Crosstrek olarak söylememiş, ağız alışkanlığı XV olarak söylemiş olabilirim. Aslen zaten Avrupa'da bu araba ilk çıktığı zaman XV olarak çıktı. Daha sonra yine Avrupa'ya ithal edilenler XV'yi kaldırıp Crosstrek koydular. Aslında bu araba yine XV. Sadece çok daha gelişmiş, çok daha güvenli önlemleri alınmış, çok daha performanslı bir araba. Dilim sürçmüş, yanlışlıkla ağız alışkanlığı XV demiş olabilirim. Kusuruma bakmayın. Benim Subaru Crosstrek hakkında anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, paylaşmayı ve video hakkındaki, araç hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.